siangtho dang peuhmah Jesu hong zang lo. Thukham nam 12 a khiatna khempeuh Jesu hong kicingsak. Tua hi mawk hi. En Jesu um in a Lai Siangtho tak ciangah hamsa i sak a lui thei. Lam khat panin pawlkhat te leuleu tak ciangah Jesu um in a Lai Siangtho teng lo. Lai Siangtho sim nuam lo. Lai Siangtho cihcih pen ahi mah tam ci leuleu. Ken bel tuate kiang bang gen ka hiam cih leh, Jesu nei nai lo maw, tua ken nang pen Pasian tawh kigamna maw khat teitei na hih loh phamawh hi ding hi. Tua dan a na om teh a leh a ci hi. I sungah Jesu kha hong om tak ciangah, Jesu kha in a pen, hih pen Jesu i gen vive hi ci pen limtaka hong telsak sitset, a taktak ahihna zong hong musak setset hi tak ciangah uplahna khat zong om lo. Tua hi tak ciangah tua dan a omte pen Pasian tawh kigamna hi ding maw, Jesu nei nai lo hi ding, khat teitei ahi lo phamawh, tua khat. Jesu i neih leh Jesu kammal pen i neih Jesu in hong simsak nuam hi mawk ahih tak ciangah, Kha Siangtho nei i cih leh Jesu nei a kibang, Jesu nei i cih leh Kha Siangtho nei a kibang hi. Tua pen i tel sitset ding thupi mahmah. Topa Jesu sihna pan hong thawh tak ciangah mihing pumpi tawh hong tho cihna Lai Siangtho om lo. Mihing pumpi a man nei nawn lo, sihna pan hong thawh tak ciangah. Mihing pumpi a neihna tawh i mawhna khempeuh pua in a, singlamteh tung kilh cih pen tua mihing pumpi i neihna tawh, a neihna tawh, a mawhna khempeuh, i mawhna khempeuh a beisak ahi. Jesu in a maw, mihing pumpi a neihna tawh i mawhna khempeuh singlamteh tung beisak. Mihing pumpi nei nawn lo a, Kha Siangtho pumpi tawh amah i pianzia ngiat tawh hong thokik. Mary naumu sungah Jesu a lut laitakah mihing pumpi tawh lut hi lo. Kha Siangtho pumpi le Kha Siangtho vangliatna tawh lut suk. Tua pana mihing pumpi amah hong bawl. Tua le bang hang mihing pumpi hong bawl a hong nei hi ding? Mihing mawhna a pua ding pen mihing mah kisam. Tua pen mawhna a nei lo hi ding. Satan a zo hi ding. Tua ciangah Jesu bek hong bawl pen. Tua hang amah hong pai in a mihing pumpi ngiat amah hong bawl. Tua mihing pumpi a neihna tawh i mawhna pua, i mawhna beisak tua mihing pumpi a neihna tawh. Hong thawhkik tak ciangah vantung pana Pa Pasian kiang pan hong paina a pianzia a man. Tua Kha Siangtho pumpi tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh hong thawhkik sihna pana. Rom a lian 8 a neu 11 na leu. Jesu a thawhkik a Kha Siangtho pumpi tawh thawh mawk hi. Pasian pen kha ahih leh, Jesu pen Pasian Tapa ahih leh, Jesu i pianzia pen bang hi? Kha Siangtho mah hi. Tua ciang vantung pan hong kum suk a Kha Siangtho pumpi tawh hong kum suk. Hong thawhkik tak ciangah Kha Siangtho pumpi tawh thawhkik a pianzia mah tawh. Bang hang? Vantung pan hong paisuk a pen Kha Siangtho pumpi tawh hong paisuk. Hong paina mun ah ciahkik ding tak ciang a pianzia mah tawh hong thawhkik in ciahkik. Halleluiah. Jesu pen i mawhna beisak ding le Kha Siangtho i ngahna ngan leitung hong pai a bulpi pen hi nam ding hi. Hih teng pan a na khempeuh hong kah hi nam hi. Tua ciangah lungdamna thu le Kha Siangtho pen a nih a tonkhawm kikhen thei ngei lo. Lai Siangtho sungah lungdamna thu na up uh tak ciangah Kha Siangtho ngah ding ci mawk hi. Tua tak ciangah kua na ngah ding Kha Siangtho pen na up Jesu i kha ahi hi. I ngah ding Kha Siangtho, i neih Kha Siangtho pen i up Jesu i Kha Siangtho hi ci. Bang hangah Pasian in a Tapa Kha Siangtho hong pia sese hiam cih leh, a Tapa bek tawh ei Pasian hong sa. A Tapa hang bek a ei pen midik a hong sa. Tua hangah a Tapa Kha Siangtho ei hong pia. A Tapa Jesu um a i lungsim sung hun i piak ciangah a Tapa Kha Siangtho ei hong pia. Tua ciangah a Tapa Kha Siangtho i lungsim sung i nuntakna sung a om tak ciangah a Tapa dan a ei pen Pasian in hong bawl thei pan, hong mu thei pan. Tua hangah Pasian omna mun a lut thei pan. Halleluiah. Tua pen ei hang hi lo, Pasian hong itna hang, Pasian hong hehpihna hang, Jesu san hang a kingah hi. Zon zon hi lo, lei theih zon hi lo. I neih Kha Siangtho pen Jesu Kha Siangtho ahih lam pen Lai Siangtho in a teltak a gen hi. Hih Galati a lian 4na sungah a neu 6na le 7na in leu cu i neih Kha Siangtho pen Jesu Kha Siangtho taktak ahih lam gen hi. Tua Kha Siangtho pen bang hang a kingah hiam cih leh Jesu upna le Jesu i lungsim sung mun piakna pan a kingah. Efesa a lian 1 a neu 13, 14 en leu cu tua lai mun a kingah. Tua Kha Siangtho na ngah tak ciangah Jesu kha hi mawk ahih tak ciangah, Jesu i gualzawhna pen nang nei mawk ahih tak ciangah na nuntakna ah na zawh lohte pen na zawh loh phamawh hi. A piang thei lote pen a pian loh phamawh. A hi thei lote pen a hih theih loh phamawh. A kikhel lote pen a kikhel loh phamawh. Nang i hih zawh loh khempeuh pen a khiatna bang hiam cih leh mawhna hi. Tua khempeuh Jesu in a beisak khin ta. Na mawhna bei khin ta in, mawhna a zo Jesu kha pen nang sungah om mawk ahi. Hih lai munah Jesu om. Jesu in ah mawhna khempeuh zo, Satan thuneihna khempeuh zo ahih tak ciangah nang Jesu kha nei lecin, Jesu i zawh dan pen nang sungah pen om ding maw, om lo ding, Jesu kha nei lecin. Om ahih tak ciangah na nuntakna pen a kikhel lo phamawh, a kilamdang lo phamawh. Jesu pen Pasian in ka tapa hi ci, ka ompih hi ci. Jesu i Kha Siangtho nei lecin, Jesu hangah nang pen Pasian in ah ka ta om ci. Jesu a ompih dan a na neih Jesu hangah Pasian in nang hong ompih. Ei hang pa vet lo. Jesu sisan hang pek a i mawhna bei. Jesu sisan hang pek a Kha Siangtho kinga. Jesu sisan hang pek a mawhna kibawl lo ngam lo. Jesu sisan hang a Pasian ompihna kinga. Jesu sisan hang a Pasian a nasem ding a hong sam in hong zang. Ei hang khat zong kihel lo. A kisial lote singlamteh peuh kisial hi. Ei hang pa vet lo. Tua hi ei tua. Tua leh Pasian in ah Jeremiah lian 29, a neu 11, 13na, no a ding a sia geel lo hing, a hoih vive ka geel hi, a cihna hi mawk ahi ve. Bang hangah a sia geelsak lo? Hong it lua ahih tak ciang a sia geelsak ngiat lo. Tua leh hong it mahmah Pasian kiang i itna bangbang a i it theih dandan a, i lungsim i piak zawh dandan, i piak theih dandan a zuan lehang, hong it mahmah Pasian in bang hangah ei hong sang lo ding Jesu hangah? Bang hangah i nget teh pia lo ding Jesu hangah? Tua hi. Leitung mi khempeuh tawh bang mun bang munah i om zongah, leitung mi khempeuh bang mun bang munah i om zongah, kiko, Pasian in dawng ci. Keimah nih a ka om lai maw, hong kizuak vet ta. Kizuak vet ta. Singapore ne sak ta. Ai ngau piang khat lo kai maw. Ko omna pen leitung mite nak tam lua. Hong huh ding om lo. Muan ding om lo. Bang mun bang munah i om zongah leitung mite nak tam lua. Tua ciangah mi tung kinga lo ding, mi muang lo ding, mi it ding, mi deihsak ding. Ahi hangah mi muang lo ding, mi tung kinga lo. Piangthak nai lo ka cih nang thei nawn lo in ah Muslim biakinn tung kai. Muslim biakinn lehngat in ah vantung lam en to in ah, hih vantung leitung a bawl Pasian na om a leh hih lai hong pat hong hun khian ci ken sem ko. Kei piangthak nai lo. A nungta Pasian na om a leh hong hun khian ci ka sem ko. Hih vantung leitung a bawl Pasian na om a leh, a nungta Pasian na om a leh hong hun khian hih lai hong pat. Tua leh hong om ding hi ken ci sem ko kiak leh. Kei pen RC, tuni dong RC sung om, RC pan a khangkhia, ka pu, ka pa, kei RC pan a khangkhia. Ka pa pen RC sung a sia sep zawh tun bang pen kum 50, a val kum 60. Ba pian ta. Tua dan hi, sawt mahmah, Pasian na sep zawh maw. Tua hi na, tua mun pan a khangkhia. Pasian lo sia hong khel zo ding pen ko pawl hamsa. Pasian pen hong khel zo, midang hong khel zo ding lo. I khua ka pen nakpi tak hong kitun mawk ahih tak ciangah ka dot cin ngak hi. Hamsatna ka tuah taktak ciangah leitung mite pen i kim a pam ah a tam mahmah hang maw, hong huh ding om lo ahi maw. Hamsatna i tuah taktak ciangah. Tua ciangah mi tung kinga lo ding, mi muang lo ding, Pasian tung bek kinga ding, Pasian bek muang ding, mi it ding, mi deidan lo ding, mi tawh kihawl thei ding. Ahi hangah mi tung kinga thei lo, mi muang lo. Mi tung na kingak uh a, mi na muan uh a leh hamsatna na tuah taktak uh ciangah khasia ding lo, kitotna piang, buaina piang. Tua ciangah Pasian bek muang ding, Pasian tung bek kinga ding, mi it ding, mi tawh kihawl thei ding, mi deidan ngei lo ding, mi deihsak ding. Ahi hangah Pasian bek muang ding, Pasian tung bek kinga ding. Kizuak ding dinmun ka tun tak ciangah a nungta Pasian ka sa. Hong huh ding kuamah om lo tak ciangah. A nungta Pasian sa. Nong huh khiat a hong om ding hi, om takpi na hih leh hong lak in. Sam hi a. Sam taktak leh Pasian hong kipan lai maw. I sap taktak loh man bek a Pasian in hong sem lo a, mi hong tan ai vai. Jacob in sam taktak ahih tak ciangah Pasian pai in ah thupha pia mawk hi. Ei zong tuni i ma bing cip sam taktak leh Topa pai hong honsak in ci. A sam lote honsak lo, a sam taktakte a honsak. Pasian pen. Tua pen mi a deidan Pasian hi lo. I deih a leh bek hong pia Pasian cihna hi ve. Ei a ding hong gelsak in a, ahi hang a i deih kei leh ei a ding hong gelsak in a pi hong pia thei lo. Thuman Pasian i cih pen tua hi. Mawh nei lo Pasian i cih pen tua hi. Deidan nei lo Pasian i cih pen tua hi. I deih dan pek a hong pia Pasian hi. Topa Jesu leitung hong pai laitak a maw, cina khempeuh damsak ding a hong pai, misi khempeuh thosak ding a hong pai, mawh nei khempeuh a mawhna beisak ding a hong pai, Kha Siangtho nei lo khempeuh Kha Siangtho pia ding a hong pai, natna satna namkim damna pia ding a hong pai, dawimangpa hemcip matcip khempeuh suahtakna pia ding a hong pai. Ahi hang a, a deih taktakte bek na pia ahi maw. A deih kei leh pia vet lo, pia ding a hong pai napi pia lo ahi maw, lamdang mah. Jesu singlamteh tung kikhai a sih kuan tak ciang a, a veilam le a taklam a khat tawh sung kikhai. Ahi a khat pa deih lo mawk ahih ciang a, a piang lo bang Jesu pia thei lo, deih lo mawk ahih ciang a. Ahi a khat pa in a deih in a ngen ahih tak ciang a vangam kimu ding hi ziau la lai, dai le khat pia. I deihna kha le Pasian hong pia hi. Tua ahih ciang a i nuntakna sungah maw, i ngetnget tak hong i ngah kei le pen maw, i ngen taktak lo cihna hi. Tua ahih kei le Pasian hun sa nai lo zong hi thei. Na lungsim takpi tawh nang ngen a hong kipiak kei le Topa hun sa nai lo hi thei. Ahi a na lungsim takpi tawh na nget le na nget lo pen nang tel pen. Kei bang thu ka nget tak ciang ka lungsim ka piak theih zahzah, ka piak theih dandan a pia toto tawh thu ngen lai. Tua dan a thu ka nget tak ciang ka lungsim le Pasian kizom sepsep in ka lungsim khempeuh pia thei ka hi. Ka lungsim le Pasian limtak kizop tak ciang ka nget bangbang vangam a tung cih pen thei ngiat. Pasian in hong pia ing cih zong khamuanna telna nei ngiat, um zo ngiat, ngak zo ngiat. Ka nget pen vangam a tung Pasian hong pia ding cih ka theih tak ciang tua vai tawh kisai ken ngen nawn lo um. Ka up theihna pen vangam a tung cih thei. Aman hong pia ding cih zong thei mah hang, ka lungsim le Pasian a kizopna pan a vangam a ka thunget a tung lam thei. Hong pia ding cih zong tua ka lungsim le Pasian a kizopna pan a thei. Tua hang a um ngam, muang ngam, ngak zo. I lungsim Pasian tawh kizop kei le pen maw, kingen ngen ahi. Theihna om lo ahih ciang a. Jakob in a, a lungsim khempeuh Pasian pia mawk ahih tak ciang a Pasian thupha pia. Tua ciang a, a sihna ding pan Pasian in suaktasak. A launa pan a suaktasak. Amah le amah kihunkhia zo nawn lo. A zi a ta a nasemte zong hunkhia zo lo. Ahi hang a, a lungsim khempeuh tawh a zon Pasian in a, mi tampi om ta leh tua mun pan a hunkhia. A sanggampa Esau pen amah gawp bek hong pai lo, a phoih tawh hon tang hong pai lo, Jakob tang ding a. Mi tam mahmah, Jakob lam pan hong phoih tam mahmah, tuate hunkhia thei lo. Ahi hang a nungta a Pasian sam mawk ahi. Jakob pen tua laitak a piangthak pan lo, a piangthak khinsa. A upa ngah ding thupha teng Pasian in a Jakob hong pia, tua khit tak ciang hong tai. Khua zan tak ding tai ciang mun khat hong lum, tua hong lupna mun a suang pen lukham ah hong zang. Tua lai mun ah Pasian hong paisuk, vantung pan a kah le hong kithungsuk. Vantung mite kahto tuaksuk a man mu. Tua lai mun ah Pasian ding. Pasian kimeihset tua lai mun pan a. Na pu na pa Pasian hing ci ni a. Tua pan a aman thei pan, a pu a pa Pasian mu taktak thei pan. Tua pan a aman piangthak pan. Tua lai mun ah aman a suang, a lukham ah a zat a suang pen phut in tua lai mun ah sathau nilh. A min phuak Bethel ci, bang hang Bethel ci, a khiatna pen Pasian inn a cihna Bethel. Tua lai mun ah kah lei hong suk mawk ahih ciang a, vantung kah lei hong suk mawk ahih ciang a, tua lai mun pen Israel gam hong suak, tua lai mun ah Jerusalem hong kilam, tua lai mun ah biakinn hong kilam, tua lai mun ah thukham nam sawm hong kikoih, tua lai mun ah Jesu hong kipan, leitung hong kizel. Halleluiah. Tua hi, tua hi. Tun ei tungah hong tung ta, tua hong kizel, hong luangsuk, vantung kah lei hong tung ta. Nang na ngen ding hiam? Na deih taktak hiam? Na nget sawm hiam? Ngah ding a ngen aw. Ka ngah kha ka leh ci-a na nget a ngah lo. Ngah ding cih tawh upna tawh ngen. Na up zawh lohte tawh ngen lo. Na muan zawh loh tawh ngen lo. Na up zawh zahzah, na muan zawh zahzah tawh ngen ding. Na lungsim na piak theih zahzah pia ding, tua tawh thu ngen kipan ding. Tua hi nak leh na nuntak hong khangto ding. Khat le khat pen i muanna, i upnate kibang lo. Lai Siangtho sungah zong upna khauh om, upna nem om hi na ci hi. I upna a khauh a le i muanna khauh, i upna a nem a le i muanna nem. Tua ciang upna khauhte zong Pasian hehpihna hang, upna nemte zong Pasian hehpihna hang, na khempeuh Pasian hang kiphatsakna om vet lo. Tua ciang i upna zahzah, i muanna zahzah tawh, i lungsim i piak theihna zahzah tawh, Pasian tuni kei tua hong pia ni, ken koici ngah thei ding. Jakob in a nget tak ciangin na kipia, tua le amah koici nget hi ding. Ngaihsut kul ahi ve. Lungsim khempeuh Pasian pia, Pasian kawm cih amah. A piak kei khak ngiat lo ding hi maw. Ngah loh phamawh ci-a ngen mawk ahih tak ciangin, Jesu in tua thusim pen na gen kik ahi. A ngente ngah ding, a zongte mu ding, a kiute kihon ding. Lai Siangtho sungah a ngente ngah ding ci, en ngen ngen ngah lo ci. Lai Siangtho sungah thu um mite nget dan en ngen lo hi tak ciang kingah lo ahi. Lai Siangtho pen man zaw hamtang ding ahi maw, ei a sam. Tua hi mawk a tak ciangin Lai Siangtho sungah thu um mite nget dan en ngen nai lo cihna. Tua le Lai Siangtho sungah thu um mite nget dan i nget theihna bang sam tena kong gen. Na lungsim uh na piak theih zahzah uh pia photphot. Na upna zahzah uh le na muanna zahzah uh nget kipan. Jesu min suang a ngen ding bang hang? Jesu hang bek a Pasian ei pen i mawhna hong beisak. Tua hang bek a ei hong sang, tua hang bek a thupha hong pia, tua hang bek a amah kei kizuan thei. Tua hi kei i zuat theihna lampi om lo. Tua ciangin Jesu na upna uh le na muanna uh tawh Pasian kiangah zuan ding, na lungsim uh na piak theih zah uh pia ding. Jesu upna tawh Jesu min suang a Pasian kiangah ngen ding ciang ngah uh cih mah om lo. Keimah liah kum 2 bek om kai lo. Piangthak ngai lo. Zu dawndawn a hi ci ding tua laitak. Gamdang tung nuam lo mahmah ka ciah ka sing ka zu dawn khawl ling sitset. Tua dan a thunget dan ci ken thei lo. Kei theih pen ko ve RC doctrine. Ka khi ciah ciah ding ka nget theih dan a ngen ngen tua. Tua nangawn Pasian pia. US a ka tun a zukham sa tung hi a. Chicago a tung khuana dam lua. Vale tung a pen zu pen a mawng na hi le ciang ngen ngen nung piak lai cia dawn dawn de lo. IOM bek tawh hoi dei dei a vale tung a tuak bek. Ei hihna khawng tawh hi leh Pasian in ah thu tampi tak hong hilh ding hi. Hong hehpihna bek tawh hi tak ciangin hong telsiam nang pen thei nai kei ci. Hong ngaidam khol ngei. Ngaidam buang mah ciang kikoih. Piangthak lopi a piangthak kai maw. Te piangthak le kilamen pen. Pasian nasem ding ci kong kei ka lungsim tawh ngei lo. Piangthak ding ci kong ngei lo. Pawl dang limlim sai in a thu tawh hi lo kua si. Siang gen mahmah. Tua hi. Thu a sim ngiat lo. A pai khia lam lo le. Tua tak ciang ko RC te pawl dang pen ka sang zo lo bang hiam ci. Um ci na um dan in nungta lo bang. Ko tua sang zo vet vet. Hi thei ngiat lo. Tua tak ciang pawl phuan phuan, pawl phuan phuan ci ko sang zo lo lamdang sa mai. Tua ciang a siate uh pen a tamzaw pen sum bekbek tawh puk e, numei bekbek tawh puk e. Ko tawh lamdang sa uh. Ai amau la, amau a man sa mahmah, ko la um vet lo bah. Pasian tai le tua gamta lo ni ve. A sia lo tuang ngiat lo. Hehpihna bekbek ci, hehpihna tel taktak le hehpihna tua khek tua kihsak ding zaw. Hehpihna hanga Pasian i mawhna beisak. Tua bang gamtattatna cih pen Satan khemna suak kiom cihna hi na. Satan in hong zo zo cih pen Jesu nei lo khat hi ngeungeu ding hi. Malaysia bangah pawlpi tam tawh peuhmah in ah, khatvei Pasian in Malaysia pawlpi tam mahmah hi ci. A tamzaw pen kei sawl lo a phut vive hi ci. Hong ci, kei hong lamdang sa. Lawmte kiang ka dot hiauhiau a le 60 kim hong pha in te ci, lung bang vai zo hi. Ua za za ci. Ko tun pawlpi 20 bek ka pai zo am kei kai ve. Pasian kha ko kei kei bang ngak nawn vet lo kai. Pasian in man dong pai ding cih khat pen hong telsak nung a bang ciah let tak kai ve, ko thu bang le ciah lian ding. Valian le bang phiat ta le ngak ngiat lo lamdang dan lo. Ciah le lo mi te bang kipai nawn lo. Topa in hun sa nai lo hi tak ciang ko bek hun sa nai, Pasian hun sa lo. Valian le mat pian na te ka sum dong. Ka ban te na pen nuam lo. Kia Bank of America hi ciang a gamdang lam pawl hi tak ciang a hi lam a te a na ka dang lawm te phal lo. A a security pen a kongcing ding pen khauh taka ka koih tak ciang a, aw, bang ngaihsun kei hiam cih leh, thum vei li vei ka hi na, thu ngen photphot ding hi leh, Topa bang deih na hiam? Na na ka sep zawh nang le na thu ka gen zawh nang ken tha nei nawn lo hi. Tua ciang ka cial pha hi ci lian. Kei ngak nawn lo hi, kei ngak nawn lo, baih nawn lo hi, tha nei nawn kei. Pasian in a hun a hun a ka gen ding hong hi, a hun a hun a tha hong dong hi. Tua tawh hong paipai hi lel ka hi ve. Tua hi kei le nunga Pasian hong phal le la ciah lian hi. Pasian i hong gelsakna pen a tuam, ei gelna pen thek hi zia. Kibang lo. Tua ciangah no zong hih lai mun a tawntung a om ding cih peuhmah pen Pasian i gel a um khol lo ka hi. Tua tak ciangah Pasian hih lai mun pan hong puak mengmeng a bang ci, nget mengmeng kul lai ve. A ut veve, a tung nuam veve. Pasian puak ding ut veve, ngen baih veve a ci lel. A ni khat le ciang ngen ding veve ko. Ngen ding le. Hau nuam in a mai kum khawng a na sem pan ding na cia le. A hau nuam veve tua kipan le ciang hau baih ding e. A tung nuam veve pen kipan pah le ciang tung baih ding cia. Tuni a deih taka na ngetna kha le zi cianga a ngente sanga pen na manlang zawk lo phamawh hi. Lungsim tak pen na ngetna kha le maw. Kei zong piangthak vet lo a ka hih theih dandan a thu ka nget pen kum nih pen hong omsak hi ven mah hi a. Tung nuam taktak le kinge nei ve lungsim takpi tawh no ut taktak nai lo ding ne pen. Hih tang hong nuamsa cihna hi le no. La khawng mah nuamsa, tai khawng mah nuamsa, kibukbuk khawng mah nuamsa, bik kuat khawng mah nuamsa cihna hi le. Ken tuate nuamsa lo ka hih cianga ka suahtakna ngah ka lungsim tak tawh ngen ta. Jesu a nei hi lo. Hong kizuakna pana a nungta Pasian ka sapa le a lamdang pia kihun khia ciang tua kipan pen a nungta Pasian a kigen gen pen om ei ci kha pen tel ta ka hi. Ka nget theih ta ta na nget ta ka hi. Ka pianthak ma ka pianthak le nawn ka mang kilak lak ken a um lo. Ka pianthak ma kamsangte na hopih nang Pasian hong zang ding ci hi. Ei bel zu kha ma ampi bel i nuihza. Um lo e. Kawlpi a ka thei kamsangte pen tuisan bi ve hi maw ka i ciang um zong lo. Tua kha pen na nei kamsang, sum ngen kamsang ci khawng hi maw ka i ciang. Tua na piak kei le thuak ding kamsang ding ci khawng hi mah ka i ciang. Tua pen thuak zong mai ding e ci pen lo hi ci. Tua hi lo le. Tua ciang um thei biak lo ken kamsang. Ai a tua zawh kal khat tak ciang a lamdangpi taka Pasian in a hong biakinn sang khia. Upna thu Kha Siangtho hong pia. Biakinn a kikhawm in a Sia Cin Khan Mung in a Mangmuhna sungah Pasian hehna haisak hi hong gen. Hih pen leitung ah hong kibuak ding in a hong kibuak hun ding kithei lo hi ci. Hong kibuak tak ciangah Pasian ta ahi lote thuak ding si thei lo ding hi ci mawk ahi lo mai genna. Tua ka zak pen lau cih tak a lau hi ta Pasian lunggulh. Hih teng pan ka suahtakna pen Pasian lunggulh hi thei lo hi ci lian. Lunggulh hi ta. Om thei nawn lo hi mah. Kei le kei kimu khan vom miumiu hi le ka mu hi. Ahi cipi hi sia. Vom cih tak a vom hi ci le ci lo om lo mai. Lamdang hi. Jesu le kei le maw. Thugen a man tak ciangah siapa in a ki-ap ding a mi sam in a ki-ap pen mi li tha. Kei pen biakinn sungah a nung penpen ah a tu hi na. Zinpawm biak kikek khat. Hi na, puan a kikek khat silam um kai. Misi ni le kawm pen ka nung pan a khut in hong suak. Lamdang pen.